Per la categoria SC, primo posto el vecio, Dio bon, parché ga meso tuti in dima. Michele Moretto.